Pu Peter, ni ṭha maw? Oh, ṭha nia. Chibai la tiraw. Nia, kan ṭha maw? Oh, dam ṭha e. Hei vawiinah inkawmna hun ṭha tak kan han nei thei dawn a ni a, hmasa in lawmthu kan sawi a ni e. Kei pawh ka lawm e. Hei kan lo hriat danin lamah mipui leh Burma sorkar nasa takin in buai a, kum rei tak in buai ta tih kan hria. Tunah phei chuan Burma sipaite tawlhkirin tikhanin hmun zau tak pawn luah tawh lem lo tih pawh kan hria. Tunah hian eng nge ni, zalenna dar te pawh in an khawng ri ṭan dawn in kan han hre lek lek ṭhin a, ral aṭang chuan chutiang chu a ni a. Mipui sipai te kha hnam chi hrang hrang pawh ni se lungrual takin in ṭang tlang a, Burma sipai te in an do kha a ni a. Amaherawhchu hei tun hnai chhoah hian thil duhawm lo tak mai kan han hria a ni a. Hei unau karah inkahna te thlengin nunna chan te pawh kha an han awm deuh nawk tih te kha kan han hria a. Engpawh ni se ral aṭang kan lo hriat dan chuan zia lo a pawi kan ti khawp mai a, chulai chu ni e, CNO Vice President i nihna angin vawiinah hian zawhna tlem azawng han nei kan han duh a, chulai chu i mi chhan kha kan beisei a ni aw. Awle, tichuan a nih leh Pu Peter, hei CNO Vice President a tunah hian i mek a, Chin National Organization tih hi engtik aṭanga ding ṭan nge in nih tih leh in pawl thil tum ber kha, din chhan te nen khan a bul ṭum aṭang min han sawisak la hmasa in, tichuan zawhna dangah kan lut chho dawn nia. Awle, awle. Nia, tikhanin 2021 ah Kawl sipai in a military coup an tun ti tak khanin kan rama inawpna zawng zawng a buai chho zel ta a. Chin State chhung bikah pawh khanin Chin State sorkar pawh sorkar ding hlei thei loin an lo awm ta a. Chu chu sorkar ding hlei thei lo an lo awm tak a chu revolution ding hlei thei lo kan tih chu mipui lam kan ti mai ang chu maw, democracy sorkar ding thei loin a Kawl sipai zawk kha chuan in anmahni in sorkar nihna khan rawn chuh ta a, Chin State sorkar angin awm ta a, amaherawhchu mipui in kan pawm ta lo a. Chu engtin nge kan tih dawn tih chuanin sipai in a silai chahna hmanga rawn lak luih a nih vang khanin silai nena do let leh lo chuanin tih dan tur hran pa kha awm chuang ta si lo a. Chumi silai nena han do let tur chuanin silai keng pawl kan ti mai ang chu, ralthuam keng pawl kha han din chhoh zel kha a ngai ta a. Kan Chin State a awm danah hianin Chin State hi Mizo ṭawng a hriat dan tur chuanin district pakua kan ti mai ang a, keimahni terminology ah chuanin township kan ti ta a. Mizoram chuan township in nei lo ta a. Township nena in ang hret chu Mizoram ah district in ti mai hi a ni ta mai ta a. District administrative district. District administrative ang hianin township hi kan kalpui ta a. Term ah chuan in ang lo a, amaherawhchu chuan kal dan ah khan kalphung kha a awm ta a. Keinin district tih kan nei ve leh ta a, chumi district chu township khaikhawmtu kha ni leh ta a. Amaherawhchu Mizoram ah chuan chutiang a township khaikhawmtu district tih ang khan a kal ta lo a, district tawp ang kha a ni ta a. Chuvangin tuna township ka hei ti, township tih a hming kan hmang apiang hianin Mizoram ah district ang a nih tih kha a thlirtu ten min lo hriatsak se. Tikhan township pakua zawmkhawm kha Chin State kha a ni ta mai ni. Chin State kan tih chu hemi township pakua awmkhawm hi Chin State a ni ta a. Thil kan tih reng reng ah hianin Chin State aiawhin thil kan ti dawn kan tih chuanin township pakua aṭang kan rawn kal khawm ṭhin a ni. Tuna legislative body kan siam kan tih pawh hi township pakhat aṭang hianin MLA bial pahnih ṭheuh kan nei. Township pakhat hi bial pahnih ah, a lian emaw, te emaw, township pakhat a nih tawh chuanin bial pahnih ah kan siam a, MLA pakhatin bial pakhat. Bial pahnih chungah chuan bial pakhat maw? Chuti nih chuanin township pakhat ah MLA bial pahnih ṭheuh zel kha a awm ta a. Tichuanin township pakua kan neih vangin MLA bial te pawh 80 kan nei ṭhin a. MLA 80 tikhanin kan kal a, chu chu Chin State kan lo khaikhawm dan ṭhin a ni ta a ni. Chin State aiawh thil kan kal dawn a nih pawhin township ṭheuh aṭang palai kan tir a. Chumi township pakua aṭanga palai rawn kal ho zawng zawng kha tikhanin Chin State aiawh thil kha a lo ni ta zel ta a ni. Township pakua awm ta, township pakhat ah khan MLA bial pahnih zel a awm chuan 80 tiraw? Nia, nia. Awle, tikhan a chiang hle mai. Tichuan, nia, nichina kan zawhna khan a tel tawh tho a, hei kan sawi nawn leh ang a, in pawl thil tum. Tuna in din chhan tih vel kha min sawisak. Nia, chu chu kan sawi dawn a. A chhan chu, chuti anga Chin State pumpui pawl khat anga kan kal theihna tur khanin, Mahni township aṭanga bul kan ṭan loh chuanin ṭan theih loh kha kan ni. Ṭawng in ang lo ṭheuh kan ni ta. Township pakhat ah pawh hianin ṭawng in ang lo tam tak kan awm ta. Amaherawhchu town pakhat a lo nih nan town chhunga common language deuh kha lo awm thei ṭhin a, in combine theihna tur ah khanin. Chu chu tuna rambuai ah hianin, Chin State pumkhat kan nih theih nan mahni township ṭheuh khan hmalakna kan lo nei ta a. Keini Falam bial a awm, Falam hnam kan ni ta lo a, Chin vek kan ni tho a. Amaherawhchu Falam township chhunga awm Chin ho hi engtin nge kan inzawm khawm ang tih ngaihtuahna kan han nei ve ta a. Keini township pakua zingah Falam hi, enge, a unique deuh township kha kan ni ta a. Hei, chibil 53 vel awm a kan sawi ṭhin Chin State chhunga. Kawlram pumpui ah hian chibil 150 leh ti vel awm ta a. No, sorry, 135 ti vel awm ta a. 135. Oh, chumi zingah Chin hi 53 vel awm ang kan tihna lai ah hianin keini township pakhat chhungah hianin 12 chuang te kan lo awm ta a ni. Chuvangin keini bik ah hianin enge kan tih dawn kan tia kan ngaihtuah hianin engpawh ni se kan pawl hming ah hianin Chin kan nih tho vangin Chin National Organization tiin kal sela. Kan sipai pawh hi Chin National Defence Force tiin kal tir se, Chin tho kha kan ni ta a, kan mihring nihna ah chuanin Chin kan ni a. Chibil zawng kan sawi chuanin chibil 12, 13 lai te kan awm thei ta a. Amaherawhchu chibil zawng kan kal lo chuanin a hnam a miphun zawngah chuanin Chin kan ti mai dawn a, chuvangin Chin National Organization ti sela. Amaherawhchu kan ram huap chinah chuanin Chin State chhungah chuanin Falam ram chhung hi, Falam Township hi kan huap ram ni se, Falam Township a awm zawng zawng hi hemi pawl pakhat ah awm thei se, tikhanin midang zawng zawng pawh chumi idea an lo nei vek, Hakha CDF te, enge Zomi te pawh ni se, ZFU an tia, Zomi Federal Union tiin Mindat ah te pawh ni se, Mindat CDF, Thantlang ah te pawh Thantlang CDF tiang khanin an kal a, keini pawh kan lo kal ve ang a, chuti ni chuanin tikhan township zawng zawng kan in mahni township ṭheuh kha kan in pumkhat thei ni chuanin revolution chhungah chumi aṭanga palai kan han tir leh ang a, sipai te pawh ni se, khatin a mi zingah aṭangin a chungah kan han dah leh ang a, Chin pumpui kan kal thei ang tianga federal tumtahna step khat nihna ah khanin Falam bial chhungah keinin kan lo ṭan ang e ti tumtahna a lo ding kan ni. Aw, tichuan tunah in hmalakna kal zelah hian in thil tum thleng thuak tawhin in inhria em khalai kha min an sawisak leh lawk ta che. Nia, khami ah harsatna pakhat kan lo nei ta a. A chhan chu 1988 aṭang khanin, silai lo vuan tawh, ralthuam keng pawl, kan unaute CNF, CNA te khan lo awm tawh sa a. Anni chuan khatianga township aṭanga rawn kal a, township ho combine a han tih ngai loin keimahni tawp hi township zawng zawng kan represent a nih ti policy nei pawl pakhat an lo awm ta a. Chu chu, township zawng zawngin kan rem ti chiah lo niin ka hria. Rem ti sela chuanin township base in tumah kan ding lo ang a. Tunah erawh chuanin township base a ding lo pawl tumah kan awm lo a. Kanmahni township ṭheuhin kan ding vek ta a. Chu chu, chumi a lo awm ve khanin kan buai ta zo vekin ka hria a. A chhan chu township aṭanga kan kal khawm ang a, kan ti ang a, township aṭanga palai ṭheuh kan tir a, MLA ang kha kan ti mai, kan ti mai ang chu maw, MLA nih lo pawhin ral buai lai nih vangin, ralthuam keng pawl aṭangin palai ṭheuh han tir dawn sela, annin enge an lo tir ve ang. Eng ram aiawhin nge, eng township aiawhin nge an rawn kal ve ang tih buaina kha a rawn awm tak avang khanin, tikhanin keimahni chhungah khanin, remchang thei lo na tun thleng kan neiin ka hria. Amah ina Chin State zawng zawng kan sipai te pawh hi Chin State sipai a nia, a duhna hmun hmunah an kal ang a, an khawi ramah pawh kan ram vek a nih ti, huam chhung nei loin Chin ram zawng zawng ka ram tia a lo claim laiin keinin kanmahni township ṭheuh kha kan ram niin township aṭanga palai kan tir ang a, chumi aṭangan sorkar kan siam ang tih kha rival angin a kal ta a. Chumi rival in epna vangin tun thleng, kan kalna hmun tur kan la thleng thei loin ka hria. Hei, tun hnai lawkah hei hun rei a la liam lo va. Khawmawi ah khan inkahna nasa tak khan thleng a ni a. A video pawh rawn viral nasa kan lo en a. Pawh ni se kha inkahna kha engvanga thleng nge a ni tih te min an sawisak la kan duh a. Chu chu thui deuh pawn min an sawisak ta la hun kha chu ui lo ta mai la ṭha awm e. Awle. Nia, nichina ka sawi nena inkungkaihna nei tho kha ni ta a. Tikhanin, Keini, Falam bial chung kan ti mai dawn nge, Falam Township kan ti dawn nge, Falam District chunga cheng ho ina pawl pakhata kan awm ho ang. A chhan chu chibil, keimahni township bikah hianin chibil Hualngo, Zanget, Hlawnceu, Zahau, Ngawn ti khanin ṭawng in ang lo, in hriat thiam theih loh ṭawng. Chibil 12 chuang te ho kha kan awm khawm avangin engpawh ni se pawl pakhata lungrual taka kan awm khawm loh chuanin, a theih dawn lo kan ti a. Falam District chungah kan ti dawn nge, Falam Township chungah chuanin CNO, CNDF ah hianin kan lut vek dawn a nih tih policy hmangin, kan lo kalpui kha ni ta a. Chu chu Falam bial chungah chauh pawh kan duh tawk lo a, phai rama thleng tawh ho pawh kha hetah Falam hnahthlak in nih chuanin pawl hranpa ding suh u, hetah CNO, CNDF lo join ula, tikhanin pawl khatin kan kal ang tih kha kan policy kha lo ni ta. Amaherawhchu chumi zingah ni chuan kan sawi ang khanin chibil te te a lo kal duh te khan lo awm a, chumi zingah HPO kan tih pawl pawh a lo awm ve ta a. Hualngo Ram People Organization a ni a. An thil tum a kha Kawl sipai do a englo vel ai pawhin ram lo khel kha a ni ta a. Nichina ka sawi ang khanin ram thar kan ti dawn nge, district thar kan ti dawn nge, township thar kha a ni ta a. Chu chu a changin, ram kan khel an ti a, a changin kan khel lo an ti a. Kha chu, engpawh ni se, tunah chuanin ram khel angin, enge, frank takin an sawi tawh a. An rawn din hmasat ber chuanin chutiangin ram kan khel lo, Kawl sipai kan do duh ve mai alawm tih kha a lo ni ta a. Keini chuan engpawh ni se, Kawl sipai in do duh ni chuanin hemi Falam bial chungah chuanin pawl khatah kan awm phawt ang. Chule bial dang dang a ho nen pawh kan la kawm leh ang a, Chin State a One Army pawh kan la ni thuai ang. Chuvangin hemi district chungah chuanin pawl hranpa, silai kengin pawl hranpa ding lo turin tiin kan lo ngen mawlh mawlh a. Amaherawhchu a theih ta lo a, a chhan chu nichina ka sawi ang khanin kan unau CNF, CNA ho te khanin district ho, township ho kan chak a, tikhanin township ho kan in combine mai a, Chin State sorkar rawn chhuah dawn chuan ani kha enge, extra ang an awm ve ta dawn si a, sirah hnawl ang khan awm ve ta dawn si a, chumi awm theih lohna tur khanin keimahni township chunga awm duh lo te pawl kha enge a lo pui ve zel ta a, silai te lo pui a, training te lo pui a, amah pawhin an khemah te a lo awmpui ta a, a lo venpui ṭhin a. Tikhanin, kha kha keimahni district chunga, township chunga thubuai neuh neuh lam awm tawh sa thil kha han sawi lo thei lo thil kha ni ta a. Chumi ah kan unau, HPO leh, Hualngo Ram CDF kan tih pawl te ho hianin, tikhanin an rawn awm chho ta zel ta a. Hmanah chuanin awm lo turin kan ti a, amaherawhchu kan sawi, kan sawi, kan sawi a. Table talk te kan sawi, kan sawi a, a tawp a tawpah chuanin, okay, in lo kan ding tawh sa sa a, awm lo turin min ti, min ti suh u, min awmtir ve mai ro tih kha a ni ta a. Buai lohna tur tanin engpawh ni se, chuti ni chuanin, okay, awm ula kan ti a, chumi agreement kan nei chu, hei, Falam bial chungah hianin, nangni pawh in awm ang a, keini pawh kan awm ang. Kan intibuai lo ang, nangni pawh in tibuai lo ang a, keini pawh kan tibuai lo ang. Falam ram chu nangni ta pawh in ni a, keini ta pawh kan ni. Amaherawhchu a pawimawh ber chu ri siamin hei hi kan ram, hei hi nan in ram min ti suh u. Falam bial chhung hi chu bial khat angin, township a pakhat angin awm rawh se. Chumi chhungah pawl hnih kan awm pawhin a poi lo, pawl thum kan awm pawhin a poi lo tih khanin kan policy kha tlemin kan tawlh deuh hret kan ti mai ang chu. Hmanah kha chuanin Falam township chhungah hian pawl dang awm loin pawl khat chauh ni se kan lungrualna tan kan ti a. Amah chu kan lungrual thei ta tawh si lo a, pawl khat kha a lo piang tawh si a, a hnung aṭang puitu lah nasa takin a awm tawh si a. Chuvangin engpawh ni se, a ram tal hi ram khat ni se, a chhunga cheng ho hi pawl pahnih kan nih pawhin intibuai loin, lungrual takin, inrem takin kan kal ho ang tih khanin kan kalpui ta a ni. Chu chu kan dik lohna pawh lo ni mai thei. Chumi aṭanga an rawn kal hret hret khan, tuna Khawmawi kan ti a, Khawmawi kan tih hi, Mizoram aṭang hriat tur chuanin Falam leh Khawmawi inkungkaih dan hi Champhai leh Zokhawthar ang mai a ni. Champhai kan tih leh Zokhawthar tih hi a hranpa a ni ta lo a, Champhai district bial chhunga awm khaw pakhat ve mai a ni ta a. Chutiang thoin Khawmawi kan tih tuna Rihkhawdar hi Falam district chhunga awm khaw pakhat ve mai kha a lo ni ta a ni. Chuvangin, Falam district chhunga awm chuanin Khawmawi hi kan ti khua, kan ta, a khua chungah lo cheng ve lo pawhin kan khua angin kan lo ngai ve ta, kan district chunga awm a nih vangin Rihdil te pawh ni se, kan district chunga kan chhuan ber dil angin kan ngai ve ta. Amaherawhchu khami Rihkhawdar khawmawi chunga lo cheng local kha chu local people ho ka ti mai dawn nge, khami khua chunga in leh lo nei a khawsa a awm te ho chuanin an ti ta bik ve mai thei ang chu. Amaherawhchu district pakhat chunga awm a nih vangin, khaw pakhat a nih vangin, mi a chunga awm ringawt a ka ta tih theih chi kha chu a la ni chuang lo a. Chumi khua kha Kawl sipai kut aṭang lo lak kha kan lo tum a sa a. Tikhan kan lo tum a, CNO, CNDF chuanin nasa takin kan lo bei tawh a, 2022 velah khan a ni a. Ni thum chhung chu kan lo la thei a. Tuna flag an tarna pawh khan CNO flag kan lo tar tawh. Ni thum vel chu kan lo tar a, amaherawhchu kan la chak lo a. Tactic pawh kan la thiam lo a. Chule Kawlram pumpui ah hianin Kawl sipai an la tlawm lo a. Khaw pakhat ve mai kan lak khanin reinforce nasa takin an rawn kal a, kan sipai pathum te kan chan pha te khanin kan let leh ta. Chu chu khawmawi kan lak theih nan keini pawhin kan thisen te a lo luan hmasatna kha ni ta. Amaherawhchu khua kan lak thei lo khanin khawbul hnai berah camp kan siam a, chu chu kan veng reng a. Kawl sipai ho pawh khaw chunga zalen taka an tlan theih loh nan kan lo veng ta a. Tikhanin 1027 kan tih, keimahni Kawlram chungah khanin, revolution ah khanin, speed taka ram lak kha a rawn hun khanin, keini kha sipai reformation siam tura kan lo intih lai vel, tunah chuan indona ai mah pawhin reform zawk sela kan tih lai taka lo ni a, chumi lai takah khanin CNA khanin tuna HPO te nen lo ṭanpuiin khawmawi kha Kawl sipai te ho kha an lo dai, an lo bei ta a, an lo la ta a ni. Chumi an lak hnuah khanin, tikhanin khaw zawng zawng pawh ti mai se, khaw 45 vel kan ram pumpui chungah Kawl sipai kut aṭang laksak a nih laia thil thleng a nih vang hianin Kawl sipai pawhin khami khaw pakhat chauh kha a rawn ngaihven thei ta lo a, tikhanin SAC free area ang khan a awm ta a. Chumi aṭang khanin agreement kan siam a kha ngai poi tawh lo angin anmahni ta chauh ang khanin an ngai ta daih tawh. Kawl sipai an um thei vangin kan ti mai ang chu. Kawl sipai an tu pawhin um bo se, a ram mi nihna kha chu a um botu khan a neitu ni chuang lo a, a awm ho, a cheng ho kha a neitu vek kha kan ni ta a. Chuvangin keini pawh kan va kal a, tunah in um bo a kan lawmpui cheu a, amaherawhchu in um bo vangin in hulhim theih mi ram a ni chuang lo a ni. Awm phawt ro, in ram a nia, in khua a nia, awm ro. Keini pawh kan khua ve tho a nia, keini pawh kan rawn awm ve dawn nia, kan ti a. An phal tawh lo. Tikhanin hei chu HPO ram a ni, Hualngo ram a ni, Hualngo People Organization thuhnuaiah chauh awm ang, CNO ho inrawlh suh u, Falam ho inrawlh suh u, Falam ho chu sawtah, in khua chu sawtah an rawn ti daih tawh a ni. Chu chu Mizo unaute hriatthiam theih dan turin Zokhawthar ho in, Champhai ho va haw ro, hei chu Zokhawthar ram a ni, Champhai ho in a inrawlhna tur awm lo tih ang vel khi a lo ni ta a ni. Amaherawhchu chumi khawmawi chhung la la ah khanin chuti anga inṭhen duh lo te tam tak an la awm a ni. Lak hran duh lo kan ti mai ang chu. A bik takin chibil zawnga lak hran hi chu a ṭha lo ang, nakinah kan buai ang titute tam tak an la awm ta a. Chumi zawng zawng pawh chu an thuhnuaia awm lo chuanin an ti buai chho ta zel a. Tuna kan buai tur hmasa bera incidents ah te phei chuanin, enge, khata keimahni nena in lo inzawm tawh sikul kan hawn kha pahnih lai awm ta a. Chumi sikul hawng pawh kha HPO inzawm lo chuanin, CNO inzawm chuanin hetah khawmawi ah in awm thei lo ang tih khanin hnawtchhuak an tum ta a ni. Khami local kohhran a a din school a nia, private in a a din school kha a nia, school kal zawng zawng pawh kha local mi vek an ni ta a, anmahni rilru ah chuanin Hualngo bik bik lo tih a awm lo a, Falam nihna hnuaia lungrual taka awm duh ho kha an ni ta a. Amaherawhchu chuti an awm duh chuanin Falam tih a lungrual taka awm in duh chuanin khawmawi chhuahsan ula, Falam ah va haw daih ro tih vel thleng kha vona kha a lo thleng a. Chumi hma pawh khanin, tuna khawmawi an lak hnuah khanin sipai kha an lo dah ṭhat ṭhat vel ta a, keini kha Falam khawpui va lak tur khanin, nichina ka sawi, khawmawi bula kan dah kan camp te pawh ni se, he lampanga kan dah, Rih lampanga kan dah kan camp te pawh ni se, kan sipai ho kha Falam va bei tur khanin kan ko a, camp vengtu pahnih khat lek chauh kha kan dah a. Chutia kan va kah lai khan, kan va kap lai khan, anni khanin ri kha an rawn siam hret hret ta a, sipai te pawh an rawn dah belh ta a, tikhanin luh chhuah pawh theih tawh mang ang lo turin min siam a. Kan buai lutuk a, eng pawh ni se, hemi buaina chu nakinah kan chingfel ang, Falam hi la zo phawt se, Chinfelna tur kan ngaihtuah ang kan ti ta a. Chinfelna tur kan ngaihtuah ang kan ti pawh chu kahna lam tur ni loin soifel leh kha. A chan chu hman aṭanga agreement lo nei tawh sa kan nia. Nangni pawh min ti buai lo la, keini pawh kan ti buai lo ang la. Falam district chungah nangni pawh in ram a nia, keini pawh kan ram a nia, kan lut anga, kan chhuak anga, nangni pawh in lut anga, in chhuak anga ti kha hman aṭanga kan lo in lungrualna sa kha a nih vangin kha kha chu soifel thei ang mai turin kan in ngai ta a. Falam kan va lak hnuah khanin tikhanin kan naute kha mahni khem ṭheuh a haw kha a ngai ta a. Chumi kan hawna lam turah khanin heta Khawthlir khem a kan naute hnenah haw turah khanin, Khawthlir khawbik khanin min lo hmuak duh a ni. Vok te pawh min lo talhsak a, min lo lawmpui kan ti men chu. Khem a rawn haw tur ho pawh kha min rawn lawmpui a, hotute pawh rawn kal law law se an lo beisei ta a, chuvang keini pawh chumi kal tur chuanin kan va kal ta a. Chumi kan va kal phah khanin HPO hnenah pawh lehkha kan thawn a, engpawh ni se hei kan Falam chunga a bik takin hemi bial chung bika buaina hi table ah sawi ho se, thu kan sawi ho dawn nia tiin lehkha kan lo thawn a. A kan hman lo min ti a. Aw, in hman lo ni pawhin, okay, in hman hunah kan sawi dawn, engpawh ni se, hei lai hi kan rawn kal dawn kan ti a. Amaherawhchu Kawtsei kan va thlen khanin Saṭawm leh Siallam inkarah khanin gate an lo siam a. Min lo chang vek tawh a, min lo ambush ṭhak tawh a. Keini enge picnic ang kan ni mai, Falam kan lak lawmna, cassette vel, music vel kan awng a, tia kan kal kha, anni chuanin gate aṭang khanin min lo khual vek tawh a ni. In kal tlang a nih chuanin kan phal lo a, in kal tlang a nih chuanin kan kap ang tih kha ni ta a ni. Keini kha va kap tur ni se, tia motor chunga lam ṭhat ṭhat a kal tur kha kan ni lo a. Va kap tur ni se. Va kap tur angin min, in rawn kal min ti a. Hetiang a kah thei mi motor chunga lam phah chunga engtin nge kan kap ang? Chu bakah kawng aṭang, kawng pangngai aṭang kan kal a. Anni gate zawng zawng aṭang khan tikhanin a hnuaiah chungah min lo khual vek tawh a. Amaherawhchu khami zan khanin engpawh ni se, min kaltir ro hi in ram bik pawh a ni chuang lo. Kan zavai ram a nia. Falam district chunga la nia, tun thleng sorkarah HPO ram ti register khawiah mah la awm chuang lo a. Falam district chung tho nia, heta cheng mi kan nia. Kanmahni zing aṭang ṭhenkhat phei chu sawta Khawthlir khuami le sa an nia, Tuichir khuami le sa an nia, Rihkhawdar mi le sa tho kanmahni pawh kan ni ve tho a, chu chu kan in lam hawna lam tho a nia. Sawta pawh lawmpui turin vok pawh an lo tal tawh, chaw ei turin min lo nghak tawh, min kaltir mai ro, min ti buai su kan ti a, kan ti na mawlh mawlh a, amaherawhchu kal min phal ta lo a. In kal a nih chuan kan kap ang, heta kan kap zo lo ni pawhin sawta hmun thumah kan chang cheu min ti ta a. Kan ngaihtuah, kan ngaihtuah, zan ṭim hnuah, thim hnuah, thim ta zel a. Engpawh ni se, in kah ai chuan kan ti a, hnung kan tawlh leh ta a. Amaherawhchu hnung kan tawlh kan tih kha, kan hawna lam tur haw lo ringawt kha chu a thil thei kha a ni ta lo a. Nichina kan sawi ang khanin ram, separate ram ang khanin an kalpui tawh a, chumi kan chinfel loh zelah chuanin kan buai chho zel dawn a. Kan buai chhoh tur dan tur chu, a buaithlak dan tur chu, tuna Hualngo ram han tih hianin, ngaihtuah la, hming hian Hualngo ram han tih hianin, Hualngo lo tan chuan a mikhual nghal ta a ni. Chumi Hualngo ram an tih chungah Zahau te pawh tam tak an awm ta a, Ngawn te pawh tam tak an awm ta a, chu lo pawh kan awm nual ta a. Chumi a tuna silai hmanga tumah rawn kal su, in kal thei lo ang tih ringawt a kal loh vanga by force an awm dawn chuanin nakinah Zahau ho an lungawi dawn chuang lo, Ngawn ho an lungawi dawn chuang lo, midang ho pawh an lungawi dawn chuang lo a. Chumi kha a district chhung, a township chhung enkawl anga in sawi CNO, CNDF in kan ti fel thei lo ni chuan, rin kah lo ni tiin mahni chibil ram hming ṭheuh kha hmangin Zahau sipai te, Ngawn sipai te rawn chhuak a nih chuanin khatah chibil leh chibil inkahna kha a chhuak leh dawn a. Chu chauh ni loin chumi kan ti fel thei lo ni chuanin, chuti anga chibil zawnga ram lak thei ni maw tih chuanin sawtah Zanget ram People Organization an lo ding ve tawh, anni pawh hei kan ram chin an la ti ve ta, amaherawhchu in mix tho a awm kan ni tawh vangin Zanget land tia separate a ri an siam hma chu kan ṭha. Ri an han siam ve leh Zanget lo zawng zawng tan khanin a rem lo leh zel dawn a. Tikhanin kan ram pumpui kha buai ta chho zel dawn. Chu chu keimahni tan thil harsa tak a ni. Kan tih fel thei loh chuan kan tan challenge. Kei ka tan pawh thil harsa tak chu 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 ni. Engtin nge kan tih dawn? Engpawh ni se kan buai duh lo, tikhan lo awm ve mai mai rawh se kan tih chuanin kan ram chhungah hmun 12 velah a ṭek nghal ang. Amaherawhchu, chumi a thil pakhat awmzia chu Hualngo kan unaute hi Lusei nena inkungkaih hnai taka awm an ni a, Duhlian ṭawng hmang an lo ni ta. Amaherawhchu Zo hnahthlak kan ti hi Duhlian ṭawng hmang chu Zo hnahthlak niin kanni chuan kan ngai chuang lo a. Kan zavai hian Zo hnahthlak ni vekin kan hria. Mah le tapi ṭawng ṭheuh nei chu ni mah se, common language pawh hei tuna Duhlian ṭawng kan hmang kha a ni ta mai a. Common language Duhlian ṭawng kan hman vanga kan tapi ṭawng te kan theihnghilh vek dawn tih kha chu kan pawm zawng a ni chuang lo a. Amaherawhchu tikhanin Duhlian ṭawng hmang te an lo nih ve nakah khanin Mizoram unaute zingah khanin thu an rawn tlan thei a, an ri report hrep hrep thei ta a. Tunah keini kan ṭawng kha chu kan zir chawp a nia, thiam pawh kan thiam hlei ta lo, kan thusawi pawh hi kan sawi Thiam lutuk, thiam lutuk. Kan sawi duh leh kan sawi tak a hi eng chin nge an hne thei lo tih pawh kha hriat lo kha ni ta. Amaherawhchu tuna an sawi angin kan Mizo unaute hnenah khanin, e tah Burma ram a awm Mizo unau mimal zawk, mi tlem zawk, minority zingah hianin min, enge, min awp bet, min tum, min hmusik tiang te vel khanin zual te an rawn ko ta a, zual a tikhan an rawn zual ko angin kan hre ta a. Chutiang hi engmah a awm lo a ni. A chhan chu Falam bial chhung bikah hianin tuna Laizo ṭawng, ṭawng hmang lo pawh hi a dang pariat pakua te an awm ta a. A chibil tumah hi va hmusit chi a ni lo ta a ni. Chumi zinga population zawng aṭanga tam ber te phei chu Ngawn te an ni. Ngawn te phei chu tuna kan ṭawng Zahau ṭawng nen, maw, Zahau an tih ṭawng nen an inang chuang lo a ni. Ka sawi duh taka chu Falam chhungah khanin Zahau ṭawng hmang lo nih vanga hmusik tur ni se, hmusik tur ṭawng hi pasarih riat lai awm dawn a, amah zawk kha a chak lo tur kha a ni. Ka sawi zawk a chu chutiang thil kha thil ni thei lo a ni. Amaherawhchu tikhanin, enge, Mizoram ṭanga moral support leh thil support te kha awm theihna tan khan an rawn sawi ta ve mai ta a. Tun kha Mizo an nihna ah chuanin keini pawh za za Mizo ni angin kan ngai ta a. Mizo kan tih chu hei India ram kan rawn thleng chuan Mizo kan ni ta mai. Burma ram kan thlen chuanin Chin, a chhan chu government a kan register dan kha Chin a ti mai ta a. Khata kan thlen chuan Chin hi ta Mizo, Mizo equal to Chin kha kan ni ta mai a. Keima ngaihdan ah maw? Ang reng. Nia. Chuvangin tuna thil buaina ah hianin a Mizo bik hmusik tuar anga, a Mizo bik enge englo anga kan lo hriat ṭhin hi Mizo mipuite zingah hei hi ka hrilhfiah ka duhna thil a ni. Keini pawh Mizo tho lam kan ni chutia ti ah chuanin. Hei, Zahau kan ti, tunah hianin Zahau leh Hualngo buai angin kan ti ta a. Tunah hianin Champhai leh hmun hrang hrangah hianin Zahau tam tak an awm ta a ni. Anmahni leh anmahni pawh kan ti mai ang, kei Zahau ka nih loh vangin. Anmahni leh anmahni pawh Mizo dik tak angin an ngai tawh a ni. A dik pawh a dik reng tho a. Anmahni an ngaihdan ah pawh Mizo dik takin an ngai a, Mizoram an awm a, Mizo dik takin an awm ta a. JH kan tih ang zawng zawng ho Zahau an nia. Mizoram an awm chuan anni pawh Mizo tho. Burma ram an awm vangin Chin inti mai kha an ni ta a. Zahau leh Hualngo buaina hi Pawi leh Mizo buai anga kan lak hi chu kei chuan thil dik lo angin ka hria a ni. Chule, hei, Falam chhung a nih vanga, ni lo leh Chin ram a nih vanga, chumi ah kan unau, kan ṭawng inang, tapi ṭawng inang bika ram hranpa an neih tur hi pawisa lo anga kan lo ngaihtuah ṭhin hi. Kei chuan anni hnenah pawh ka lo hrilh alawm. Chutianga Hualngo ram bik, keini hi ram pakhatah kan awm lo a, a hrang hrangah, township hrang hrang kan awm vangin, Tidim ah te, Tonzang ah te, Falam ah te kan awm vangin, chumi kha lak veka Hualngo tia hmun khatah kan awm theih tur kan duh, min ti ta. Chutiang duh nih chuanin Mizoram ah pawh an awm alawm ka ti. Mizoram ah ram te han dil te ula, Mizoram in kan unaute nih hi tiin ram an lo pek a nih chuan keini pawh kan lo pe mai ang ka ti. An pek thei in ring em ka ti. Kan ring chuang lo. A chhan chu tunah Mizo chhungah pawh hianin chibil tam tak kan awm ta a. Hualngo land bik hi Mizoram ah han siam sela chu kan buai dan tur hi. Zahau land bik hi Mizoram ah siam dawn ila kan buai dan tur bik hi. Chu chu ni kan duh lo. A mihring kan duh lo ni hleinem, kan Hualngo unaute chu kan hmangaih lawm, enga kan hmangaih lo ang. Amaherawhchu, Hualngo land bik Chin zing han siam tur chu Mizoram ah a ṭawng inang na hmun Mizoram ah pawh phal chi a ni lo a ni. Kan hmangaih lo vang ni loin kan hmangaih lutuk zawk vang kha a ni ta a. Chu chu kan phalsak lo a kha, engah nge min phalsak lo tiin silai hmangin ri an siam ta a ni. Hemi ram chin chu in phal ni pawh, phal lo ni pawhin kan ram a ni, rawn kal suh in kal chuan kan kap ang ti kha a ni ta a. Engtin nge kan tih chuan ang? Chumi aṭanga thil thleng, thil rawn thleng kha ni. Chu pawh, chu chu Eng pawh ni se a kap hmasatu tur nih hi kan la duh chuang lo a. Eng pawh ni se tak tak, heta ṭhalai rilru tak chuan, ni maw in duh tak maw tia han nui ringawt kha a duh awm ta mai a ni. Amaherawhchu nakin a thil thleng tur ang zel kan ngaihtuah khan in, eng pawh ni se tia kan la ngaihtuah ṭang ṭang a, hnung kan tawl. Amaherawhchu, hnungtawl kan tih vanga kumkhua ti kha total withdraw kha a theih ta lo vangin, khami chhunga kan camp chhunga camp vengtu chauh awm mi, camp ruak anga awm kha mihring kha, eng nge, a ruk tein kan ti mai ang chu, a ruk tein kan va dah ta. A sipai kawngin kan ti mai ang chu. Hetah Ṭiau kawng aṭang khan kan kal a, hetah Tlangrang aṭang kan kal a, a chhan chu kalkawng zawng zawng ah anmahni an lo duty vek a, in rawn kal nih chuan kan lo kap ang. Khani, kan ram chhung tho, kan khaw chhung tho kan haw tur hi kan haw nih chuan min kap ang. Tih lai khanin keini media engmah kan sawi ve ta lo a ni. Chuvangin keini kha, nakinah chuanin gunda ang, villain angin kan channa kha a ni ta a. Chumi hun laiin media engmah kan sawi lo a, min kap tura awm, "Hei, min kap dawn nia, min chhan rawh," kan ti chuang lo a. Kan naute kha anmahni awmna tur camp ṭheuhah chuanin kan va kaltir ta a. A tawp a tawpah chuanin tuna Tuichirh khua ah kan va kal lai khanin an lo hria a, an lo dang ta a. In haw lo nih chuanin tlai dar 5, a dar pawh tlai dar 5 a in chhuak lo nih chuanin kan kap ang cheu ti khanin an rawn hual bet ta a ni. Eng pawh ni se, kan ti a, a tawi dan tur hi maw, a chhan chu a chhunga detail kha chu rei dawn lutuk. Okay, kan ti a, naktuk a haw tur ang khanin, an awm ta kan naute kha. Chu chu an rawn haw dawn ah khanin an hawna, hemi khua aṭang an rawn chhuahsan ta, tawh ta a, tlangah an va kal ṭhet ṭhet a, tlang an awmna thleng pawh kha an hnung aṭang an la zui chho zel ta a. Kan naute khan an tuar thei tawh lo a. Ti mai ang. Min rawn tibuai chho zel a, min rawn um chho zel chu kan lo man mai ang an ti a. Aw, chuti nih chuanin kan ti a, keini pawn phalna kan lo pek sak ta a. Tikhanin man tur angin anmahni hnung a rawn zui ring chu lo man tur angin an awm kha, anni pawn man an duh lo a, silai an rawn hmet puak ta a. Silai an rawn hmet puak tak ah chuanin kan naute pawh khanin lo thei lo khanin an rawn hmet puak ta a. Silai hmet puahna kha, Tuichirh a thlen tawh vangin saṭawmah te hmun hrang hranga tikhanin lo in ep tawh sa kha. Khe eng pawh ni se, a puak tawh sa sa chu kawng clear turin kawng clear machine kan siam ta a. Kan thil tih kha kawnga min dang zawng zawng kha kawng kan clear ta a ni. Kan machine a kha kawng clear kan kap chho zel ta a. A mihring thi tlem thei ang turin kan ti a. Keimahni hriat danah chuanin a khami Rinlo parala inkahna Tuichirh lo bak kha chu mithi tuman awm lo. Tikhanin kawng clear machine kha kan ti ta a, drone nen bomb kan thlak kan tih pawhin drone he heta an awm nih chuanin an awmna a hlat deuh anmahni thi lo tur ang vel khanin, aw, tikhanin kan ti zel ta a, kawng kha kan rawn clear zel ta a. A chhan chu Falam ram chhungah hianin keimahni pawh ni se, midang pawh ni se, zalen taka intlawpawh thei tur kawng min block na zawng zawng kha kan rawn clear chho zel ta a. A tawp a tawpah chuanin Rihkhawdar ah khanin, Khawmawi kan tih ah khanin, the end of the road kha a ni ta a ni. Tikhan ṭan an lo khawh leh zel ta a, kan lut thei lo. Engpawh ni se kawng clear tura rawn kal kan ni kan ti a. Sawtah chuanin CNA hotu an lo awm ta a ni. CNA khanin, chumi kan buai tir aṭang hianin in hawlh ang e aw, hei Falam ram chhunga buaina mai a nia. Kanmahni tein kan ti fel thei ang. Eng nge, mi sim tur anga, eng nge, inthahna tur anga thil kal kan ni lo a, thil buai ti chinfelna mai tur a nih tih kha kan hrilh na mawlh mawlh a. Falam ram chhung buaina ka inhawlh lo ang, a lo ti zel ta a ni. Keini pawh tlem a zawnga kan lo inthlahdahna chu kan mawhna chu ni ve mai ang chu. Chu kha nia, chu kan lut dawn pawh khanin anni saw lampanga Lentlang lama awm, Tidim rama awm ho te pawh kha Rihkhawdar chhungah an lo lut vek. Chu chu kan hriat khanin engpawh ni se, CNA te u, nangni nena buai kan duh lo. HPO nena pawh buai kan duh lo, amaherawhchu kan buai tawh sa sa chu kawng clear kan ti tum a, khawchhung kan rawn lut dawn, min lo kap suh u. A chang, a nih thei nih chuanin khawchhung aṭang min lo chhuahsan ula kan ti, kawng kan lo kian ang kan ti, kan chhuak lo ang an ti. Okay, in chhuak lo nih pawhin in pakhat talah min lo awmsak ula, in awmna in kha min hrilh ula, khatah silai pakhat mah ri loin kan rawn lut dawn nia, a chhan chu nangni nena buai tur rawn kal kan ni lo a, hetah kan unau zinga thil chinfel mai kan duhna kha a nia kan ti a. Amaherawhchu an duh tlat ta lo a, rawn lut suh u min ti ta a. Rawn lut suh u tih kha chu a theih tawh lo a, chuleh kan duhna tur Khawmawi kha kan khua tho a nia. Thla thum li lai lut thei lo ah min ping chakna kha ni ta. Luh lo thei lo dinhmun khan in kan hei lut ta. Kan luh khan in mi pawn an lo kan inkahna kha a rawn chuak kha ti ta mai. A rawn chuak a, chumi ah pawh khan in, CNA lampang ah an englo khan in, an officer khan in, eng pawh ni se, kan chhuahsan ang min ti a. Ok, in chhuahsan a nih chuan in silai dah ula in hling cheu chhuak rawh u, a chhan chu tunah in chhuak ila min rawn, eng nge, pawn aṭang min rawn vil leh se, vel leh se kha kan tan a hlauhawm dawn a, chuvangin in chhuak dawn nih chuan in silai kha dah ula, in mihring kha sawtah Mizoram ah van kal ula, Mizoram ah chuan in kah a thiang lo ta a, hemi gate hma ah khan in hmuh theih turah khan silai kha dah ula, nangmahni kha rawn chhuak rawh, Mizoram ah rawn lut nghal rawh u kan ti a. Chumi tur ang khan an rawn awm a, amaherawhchu an rawn chhuak kha ni leh chuang lo khan silai inkahna kha rawn chhuak leh, eng nge ni thu maw kan ti a, amaherawhchu tikhan in silai dah lo khan in, saw lampang ah, kanmahni ram lampang ah rawn chhuah kha an rawn tum leh a, kan naute kha lo thlah mai rawh u, engmah lo ti suh u. Hemi an chhuahsan tawh chuan in, hemi khuachung kan lut thei tawh chuan in chhuak mai rawh se kan ti a, an va chhuak ta a, tia va lut kha kan ni. Chumi kan luh zawh veleh eng nge kan tih nih chuan in, hetah HPO nen pawh khan in, Mizoram chhungah ngeiin, tuna Mizoram a hruaitute, eng nge, englo na in, leadership na in kan ti mai ang chu, kan sawi a. Eng pawh ni se, HPO pawh rawn lut rawh se. Hualngoram CDF pawh rawn lut rawh se. A hman anga kan demand ang khan in lo awm rawh se. Hnawtchhuah kan tum lo. A chhan chu local mi an nih, engtin nge kan hnawtchhuak thei chuang ang? Keini pawh local mi kan ni, anni pawh ramri min siam suh se. Kan awm ve ang, anni pawh awm ve ang. Awm rem dan tur kan zawng mai ang kan ti a. Ok, an ti, anni pawh an rilru kha an phah hniam tawh kan ti mai ang chu. Amaherawhchu han chilh belh tur kha kan zawng chuang lo. Chu chu evidence ah Mizoram a hruaitu tam tak tunah pawh an la awm tho ang. An hming chu sawi nuam lo a, ka sawi dawn chuang lo a. Tikhan in, ok, kan ti a, chuti nih chuan in a ṭha ni mai, HPO pawh, chule CNA pawh kha kan luh hma pawh khan kan hrilh sa. Kan rawn lut lawk anga, kan luh tawh hnuah a hmai awm ang zelin an awm dawn nia, kan hnawtchhuak dawn chuang lo. In awm dawn, tu chu lut thei lo anga kan awm vangin, kan rawn lut tawp kha by force a kan luh a ngai a, thil thleng tawh ta sa sa chu. Amaherawhchu kan luh hnuah pawh hman anga awm angin in awm dawn tho. Kan ti sa kha ni. Amaherawhchu anni chuan table talk kha chu awm chuang lo a, phone in an biak a nia. Tunah in duh chuan in, nakinah pawh kan la zawn sak anga, phone record te pawh kan la nei. Court a inkhing tur a nih chuan in, in awm ang nangni pawh. Tunah lo chhuak rawh u kan tih kha permanent chhuak tur ni loin tuna inkah palh kan hlauh vanga lo chhuak ula in rawn lut leh dawn nia kan ti. Silai dah ula kan tih pawh khan in, in silai dah zawng zawng kha a number pawh lo chhinchhiah vek ula kan pe let ang cheu kan tih mi kha ni. Tuna thil thlengah khian maw? Unau inkara buaina a nih tih kha kan hriat nia, kan duh lo ber thil kha nia, amaherawhchu rawn thleng tawh ta sa sa chu a nem thei ang ber leh, buaina a lian lo a, heta chinfel dai thei tur ang bera kan zawn kha a ni ta a, thil thlengah khan in. Chule, nichina kan tih ang khan in, HPO nen khan in kan sawi ho a. Ok, min ti a. Amaherawhchu, ok tih kha, eng nge, by verbal kha nia, agreement tak tak kha sign kha ngai dawn a. Chumi kan in sign tur darkar 1, darkar 2 inkarah khan in, CNA ho khan kan camp lama rawn kal ho kha. Kan kap tawh, a san chu an rawn kal ah khan in, Rih lampang, Khawmawi lampang pui tur anga kal tur angin kan lo hriat avangin, lo, tunah chuan lo pui hrih suh tikhan lo awm kan ti fel mai ang. A fel tawh hnuah chuan in tikhan kan chingfel dawn nia, rawn pui duh suh tikhan in kan lo dang ve ta a maw? Rawn dang tih chu thu leh hla in kan lo dang a. Chu chu Khawmawi kan lak zawh te phei chuan in kha a zo tawh, engkim a fel mai ang, kha haw tawh ro le kan ti a, ok an ti a, chaw te pawh kan lo pe a, vawk te pawh kan lo talh a, CNA sipai ho chu. Chu chu kan vawk sa chu ei in puar chungin haw angin an kal a, haw lovin kan camp kha. Tikhan in keini pawh in, aw, CNA ho pawh eng pawh ni se hei, an rilru an thlak tawh a, thil ṭha a awm dawn ni hi, tia kan awm lai khan in kan camp, kan headquarter zawk a kha an lo bei ta ni. Kan headquarter an bei ti, an lak ti thawm a rawn chhuak khan in, hei kan unaute ho, HPO hei hian in agreement kha an duh ti leh ta lo a ni. Nangni pawh awm ang, keini pawh awm ang ti kha an duh leh tawh lo. Chuvangin khami agreement kha kan ti thei leh ta lo a. Eng agreement mah awm lo khan tikhan kan buai nuai nuai ta ni. Tikhanin kan buai kha a chah tawlh tawlh ang khan a ni dawn a. Hetah kan camp ah pawh an rawn buai a, kan camp chauh ni loin Falam khawchhung thleng kha rawn kah an rawn tum tawh ni. Falam buaina keini kan inrawlh lo ang titu khanin Falam buaina vangin kan camp thleng kha an rawn la ta nghal a, chule kan khua te pawh kha an rawn chhuhsak tum angin an rawn kar tawh a. Hetah pawh an regroup an rawn siam leh ta, Ṭiau kha, Khawmawi kha rawn kah tum angin an rawn langtir leh ta kha ni. Chu chu engtin nge kan ti ang tih kan ngaihtuah khanin, engpawh ni se kan khua leh kan ram tho a nia, battlefield anga chang tur hi kan ngaihtuah a, thil ṭha kan ti ta lo a. Engpawh ni se kan ti a, kan chhuahsan ta kha ni. Aw, nia, helai kan thudawn kan lo hriat dan nen chuan tuna i sawi kha inpersan hle mai a. Tuna i sawi chin kha kan hriat belh zel kha ni mai a. Chulai chuan helai inbeihna thlen chhan kha sawi a tam a, rel lo ah chuan pakhat chiah kan sawi ang a. Hualngo ram khilai zawng zawng khi sumdawnna line kal ṭha lutuk a ni a, sum leh pai leng vak pawh a tam a. In awhna, in thikna vanga va bei a ni tih chungchang vel thuthang awm kha zau zawkin min an sawi leh sak lawk teh a. Nia, dik taka sawi chuanin trading hi state sorkar pawhin a za za control thei a ni lo ta, central sorkar ta kha a ni ṭhin a. A khawchhung phei chuanin trading, border trading kan ti mai ang chu. Ram khat leh ram khat inkara border trading a bik takin percent lak hi. Maw, thil a percent tax anga lak hi. Sorkar laipui a thil tih ṭhin kha ni. Tuna Rihkhawdar leh Zokhawthar kan buaina ah hianin central sorkar in a ngai pawimawh hle ni. A chhan chu central sorkar a a business laipui kha a ni ta ni. Chu chu central sorkar laipui tunah hianin Chin State chhungah revolution lampangah hianin duh angin a chak lo tiin kan ngaihtuah mai ang a. Chin State sorkar kan la ding thei loin ngaihtuah ta ila. A district chhungah sorkar laipui angin a district khua pawh la zo tawh pawl kan awm ta a. Chumi tan chuanin automatic in hei hi chu ama chanvo liau liau tur tih kha chu hriatsa kha a ni ta a. A khawchhung mi pawh an zavai ni chuang lo. A khawchhung mi ah pawh khanin, tikhanin, enge, district chhunga awm ho la duh tam tak an la awm ta a. Chumi zinga mi tlem zawk kan ti dawn nge, anmahni chuan tam zawk an ngai ve ta a. Mi ṭhenkhat kan ti mai ang chu. Ṭhenkhat duh dan ang maia trading, border trading kalpui kha chu thil dik lo kha a ni ta hulhual zawk ta a. Dik taka sawi chuanin sorkar laipui kan zawm lo a nih pawhin hemi trading aṭanga sum lak luh hi Chin State zawng zawnga chanvo a ni. Falam ta chauh pawh a ni hlei nem. A ni leh hei kan ti ang a, tunah hian ram hi rawn zalen ta se, kan Zo hnahthlak unau inkarah hian civil inkarah inhriatthiam lohna vanga, ram inchuhna vangin emaw, buaina hi a thleng chiam mai ang maw tih te ngaihtuahna a awm a. Nia, chu chu ni kan hlauh ber kan ni pawhin. Civil leh civil inkara buaina awm tur hi ni kan hlauh ber. Tuna Mindat, Tidim, Tonzang, Kanpalet, Matupi ho nena lungrual taka kan awm ho theihna chhan chu pakhat leh pakhat inkarah inhrethiam takin civil zawngin kal loin Chin inti vekin kal kan tum kha ni. Amaherawhchu, nichina kan sawi ang khanin ramri thar han siam ringawt tur chuanin, hei constitution, 2008 constitution kan pawm lo kan ti a. Constitution thar kan a la piang si lo a. Eng dan nge chirhsanin district thar a rawn piang ang? Chuti anga district thar, administration area thar pian theihna dan kungkaihna tur han reference na tur awm lo a, tikha a civil zawnga lo chhuah zel chuanin buaina kha a lian dawn lutuk. A chhan chu pakhat a rawn chhuah chuanin midang pawh an lo awt ve zel. Tuna Falam district chhung la la ah pawh, Falam township chhung la la ah pawh, kan unau HPO te kan control thei lo vangin, hetah Zanniat te pawh khanin an zavai chu ni chuang lo e, ṭhen pahnih khat khanin kan ti mai ang chu. Keini pawh kan ram bik kan duh ve an rawn ti ta. Ngawn kan unau ṭhenkhat a tam zawk chu ni chuang lo e, a tlem zawkin keini pawh kan ram bik kan duh ve an rawn ti chho ta zel a. An ram bik an duh zel kha pek theihna power lo neiin lo pe pawh ni se a rem lo. A chhan chu kan ram kha a lo overlap vek tawh. Hetah hianin Hualngo kan unau lo in tute an um a, hetah Zahau an lo um a, hetah Ngawn an lo um a, hetah Hualngo lo an um leh ta a. Amah chu historical in kan pu le kan pa te um lai ah chuan hei a zavai in Hualngo dungtlang vek a ni, Zangiat dungtlang vek a ni, Ngawn tlang vek a ni tih kha rilru ah lo um leh ta si. A chungah um ho in lah an umna kha mi ram han nih tur kha an ngai ngam leh si lo. Chuvangin ram hi chu Chin ram vek ni se. Administration zawngah chuan in tuna a um dan ang hian township administration ang kal phawt se, chibil zawngin ni lo in township administration chu a hman aṭang hian in Champhai administration kha Aizawl in a tibuai ngai lo a, Aizawl administration pawh Lunglei in a tibuai ngai lo ang khan in tikhan kal mai se. Chule khami zawng zawng kha bial 18 anga kan lo kal tawh khang khan in 18 emaw, 30 emaw, 100 emaw khan in kal leh mai se tih kha keini chuan in chibil zinga buaina awm lo thei ang bera kawng ṭha bera kan ngaih kha ni ta a, chumi a kal kan tum kha a ni ta mai a. Amaherawhchu nichin a kan tih ang khan in a ṭhen in silai hmang in a tikhan in ram demand anga an rawn kal tak ah khan in keini tan khan in thil harsa lutuk a rawn thleng a ni. Khami kan chinfel theih lo chuan in hemi pakhat te chauh ni lo in a rawn piang leh tur a kha kan buaipui zawk chu a ni, chumi kan hlauh vang chu a ni. Aw. Engpawh ni se, khalai khan a tawp lam kan hnaih chho tawh tur a ngai ila. Tunah hian nia inhuatna, tunah chuan eng vak mah in nei lo anga tiraw? Keimah chuan nei lo e. Eng nge ni, hma lamah pawh te pawh buaina unau karah hian thleng tawh lo se kan duh tak zet a, a lehlam lehlam pawh inphah hniam kha in lo zir tawn te pawh kha kan duh tak meuh meuh a, hei kan ral aṭang chuan ral khual thuthang hi chu na duh ṭhin si a. Chuvang chuan chanchin ngaihnawm tak lo hriat hi kan helai in unau ten kan duh em em a ni tih kha min han hriatsak ka duh a. Vawiinah hian kan inkawm chhanah hian eng nge ni, keini chuan ngaihdan chu chu kha kha ni tiin a khawih lam ve ve pawh pawn lam nei a kawm pawh kan ni lo a, a sawi duh a nei te sawina hun kawngka kan hawn sak a ni deuh tawp mai rih tih kha thlirtuten min lo hriatsak sela kan duh a. Hemi chungchangah hian a tawp khar nan i sawi duh i nei ang ang te min han sawi sela chu kan duh tawk dawn nia tiraw? Nia, tuna kan ram buaina ah hianin Mizo mi leh sa te rilru kan lo ti hah hle tih kan hria a, pawi kan ti tak zet a ni. Nia, kan chunga thil buai kan chinfel theih loh vang vek kha nia, chumi zinga pawi ber chu kan chak loh vang a ni. Thudik leh thulai kawmtu bera inngai ho in kan chak lo khan in thulai kawm angin a kal theih loh ber angin keini chuan kan ngai ta. Engpawh ni se, tuna ngaihdan ah chuanin keima mimal a ngaihdan ah chuanin Falam Township chungah Hualngo unaute pawh ni se inlak hran loin lungrual takin Zahau te nen pawh, Ngawn te nen pawh, Khualsim te nen pawh ram khat la inṭawmpui phawt se. Ram thar piang tur chuanin constitution te la ngai a, ram thar administration tur te, eng nge, human resource tam tak a la ngai a, chuvangin engpawh ni se lungrual takin ram pakhat angin awm phawt se. Pawl pahnih pathum kan nih pawhin awm ho dan chu kan ngaihtuah ve mai ang chu. Chutiang thoin tunah kan unau CNA te pawh Halkha ta in nih kan tih an duh si lo, Thantlang ta kan nih tih an duh si lo, Chin State ta kan nih an tih chuanin local kan ni lo an tih nih chuanin local affair ah khanin lo inrawlh lo sela. Tunah hianin Chin State pumpuia sorkar la piang thei lo hi an ni. Chinland Council an ti a, Chinland Council sorkar an ti a. Chu pawh Chin Brotherhood leh ICNCC in kan la pawm chuang lo. ICNCC leh Chin Brotherhood inkawm a, saw lampanga Chinland Council nena inzawm khawm a, Chin National Council piang tura kan lo ngaihtuah, kan lo suangtuahna leh kan lo nghak, kan lo thlahlel tak pawh rawn piang se. Chumi a rawn pian hunah sorkar laipui rawn chhuak anga, sipai laipui anga inngai chu sorkar laipui thuneihna hnuaiah a awm dawn a ni. Tunah sorkar laipui kan siam theih hmaa sorkar laipui anga hmun tina lo inrawlh zel kha buaina thleng a ni. Tuna kan unau CNA te khan. Ka ṭawng a hrethiam mai chu. Aw, ka hrethiam. Tunah hianin Mizoram in pawh min buaipui, kan CM lala pawh min buaipui hi Chin ramah sorkar laipui rawn chhuak thei tura hmalakna kan nei mek kha ni ta. Sipai tih chu amah tein sipai a ding thei lo a, sorkar hnuai a ding tur kha ni ta a. Tunah Sorkar laipui a rawn chhuah hma chu sipai laipui anga inngai ho kha chu tu comment mah la loin lo ngawi hrih phawt se. Sorkar laipui a rawn chhuah hunah sipai, sorkar laipuia comment angin awm ve mai se. Kan buai lo tur chuan ka ngai. Nia. Tun chu sorkar laipui a la chhuak lo a, amaherawhchu Falam pawh kan ram an ti an duh duhin an kal a, an duhna na tax te an la, an duhna na camp te an siam a, Matupi an kal a, Kanpetlet an kal a, tuman in duh si lo. Tunah kan thlanglam unaute phei chuan an rawn hnawt chhuak vek tawh. CNA ho an rawn hnawt chhuak vek tawh. Thlanglam ah an awm tawh lo. Keini kha tuna buai kha nia. Chutiang a hnawt chhuak ngai lo khanin, sipai laipui ngai an inngai a nih chuanin, sorkar laipui rawn chhuah hun kha lo nghakin, tuna hrih chuanin khawiah mah kha lo inrawlh suh se kan ṭha mai tur ang chuan kei chuan ka ngai a. Amaherawhchu an ngaihdan kha a ni ve ta miau dawn si lo a. Mizoram kan unauten tuna kan CNO CNDF hianin kan Zo hnahthlak te zingah buaina siam kan ni lo tih erawh chu min hriat thiampui kan ngai takzet a ni. Tuna kan unau Hualngo te zinga mi ṭhenkhat kan ti mai ang chu, HPO hming hmanga tikhanin, civil hming hmanga pawl lo ding te zinga kan thil chet dan hi in ngaihtuah danah chuan in rawng ang hle a in lo ngai te ni mai thei a, kan rawng lo a ni. A dim thei ang berin kan kal a. Chu pawh chu lo thei lo a thil cho chhuah vanga, chu leh online cho chhuah vang mai kha ni lo a ni. Ṭhenkhatin puiten a cho chhuak alawm an ti a, online a cho chhuak kha, eng nge tolerate thei lo vanga buai angin min hrilh a, chutiang a ni lo. Online te phei chu online ah hian min sawi chhiat hi chu a mak lutuk. Online vang mai a thil thleng kha ni lo a ni, chuan ka sawi ang khan ground a thil thleng a lo theih loh dinhmun a rawn thlen vanga thil thleng kha a ni ta a. Chuvangin hei CNO CNDF te pawh ni se, Falam Township a awm ho pawh ni se, Zo hnahthlak, Zofa kan nihna rilru one kan ni tho ni, kan rilru ah pawh hianin. Amaherawhchu, common language thu ah chuanin thil thui tak tam tak sawi tur kan la nei ta. Keimahni Falam District chauh a sawi theih thil pawh a ni ta chuang lo a, khami zingah chuanin thil tam tak sawi tur kha a la awm a. Amah chu kan rilru ah chuanin kan Zo hnahthlak unau zawng zawng hi kan Falam chhunga chibil 12 in ang lo, ṭawng pawh in ang lo, unau pakhat anga kan ngaih ang thoin Mizoram a awm Zo hnahthlak zawng zawng pawh hi kan unau anga kan ngaih tho kha in nih tih kha rawn sawi chhuak ta se. Chule tuna in seherhna leh, eng nge in veina thil hi kan vei zawng ve tak a ni tih kha, rawn sawi langin tun thlenga, kan mi leh kan sate, kan mi leh sate kan ti a hei kan Burma ram lam chhunga kan Zo hnahthlak te harsatna an tawk a, min lo puih ṭhinna leh tuna pawh min lo puih mekna ṭhin ah pawh hian min tam tak kan lawm a, lawmthu kan sawi ning thei lo a, tun thlengah hianin eng pawh ni se, tuna ram chhung buaina ah hianin, raltlan hnen thleng kha effect awm lo se tih pawh kha ka rawn ngen leh duh ta. A chhan chu tuna raltlan ho hi, tuna kan ram buaina ah engmah decision siam thei ho an ni chuang ta lo a, anni vang pawhin ram kha a ṭhat phahin a chhiat phah dawn chuang lo a, eng pawh ni se, anni pawh khawngaihthlak an awm hle mai, ram a rawn buai chuanin tu tan pawh thil ṭha lo vek kha ni ta, a bik takin raltlan te phei chuanin, mahni in leh lumah pawh awm ngam thei lo a rawn chhuak ho kha tun thlenga, hmangaih taka min lo kuangkuah, min lo enkawlna chungah lawmthu kan sawi rual rualin, kan ram a ṭhat hma leh kan chinfel theih hma chu min la kuangkuah zel turin ka rawn ngen duh cheu a ni, ka lawm e. Awle, tikhan vawiina kan hun hman chu kan han duh tawk ang a, hei inkawmna hun ṭha tak Pu Peter Thanga'n min han siam sak a, ka chungah kan lawm takzet a ni. Awle, kan lawm e aw. Awle, awle.